Scéalín beag gomsa dúirt cuimhín rud an sin agus is fíre go bhfuil scéal ag gachéanana agus bhí sa gháil siar an sin an tafan scata le drom an scoilbhí mar a dul chun na Gaeltachta agus bhí sa glairt leis an tiománaí bus agus bhí ag fáil scéalta uig agus bhí scéal úntaach aige mé ar a lad a fórum job le CIE fadó agus an taglamh ar rinne sé. Is cosúil chuig an lad seo Joe Brennan dó cuisisteach sé boc mór téigerthe dána dásachtach mar chunne. Cuisisteach péiscéile agus é péród feithir bliain líis. Agus bhí an duine os chóramach an scrúdathóir an ceistúir péród. Agus thosa sé mac go bra, bhí sé chur ceisna sin bliair, cén tanamtar cad astid, cad íon na cálaí chtaí atágat, cén sais pásantacht atágat. Agus an sin dúirt sé, OK, Joe, saola ganis. Tá tú mihan sin ar do rige ceirí duineh camcúirte agus tá tú fanacht cairíthe in óstáin leis na paisnéirí agus tagan ban sóscú duinedas na paisnéirí agus banáling a seaí agus deir sí Joe bhaid bhálum sa lí leat an nocht. Cad ar fá agus bhí Joe an sin san agus bhí sé capal garden post agus stúir sé bhfuil is dócha tá antácht ag buint le customer satisfaction. So sinna é. So cad bhaid tacht.